Mwamogusii mbuya tore, gaki nkobakwania amarogoba ya bono ng'a rende twakire ng'a mbuya mono rende ase eng'encho mokonya gotosupport mwa Gusii Nation TV, lakini egento nkero genchandete kabisa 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 kabisa, gekong'ita enkoro sana, abasubati more gose gose basubati mbasubati ndabaroke gose na ebisagane gose na abanyaroka, timongecha ase eng'encho nabarokire ebisagane lakini rende chitabia mobwate nechia ebisagane. Lakini nabasubati more rende ntori ntori koamereria nabaya more, monto ekero ogwesoka buya kweyaka amaguta buya, omanye kweyaka prufeni omonwe ng'a kiang'o kiang'o kiang'o, bono gaki mbo emechando ki mobwate? Inki ekero omosacha agotebirie inchuo oche komokwania, inki okomosabera efare? Gose moigwananete ng'aki mwanchanire, rusia karia akahamsini karia obwate, mentera mia tano eria obwate, onye mia tano na hamsini egari okorirera ya mia tano na hamsini, rina egari yago buya ikaranse iga okinchera gokoria ebinchugu iga gocha gocha gocha, genda mpaka ase omomura oyio mokwanie. Bono twais twaisanekire na emechando eye ogote ng'a ngwatoma efare, yariegwa, gwatoma efare yariegwa. Raundi eye ntori gotoma fare, omwaka oyo igo 2020 twakanire. Ntwarenge emisa moiso onde y'abasacha boka togateba ng'a yaya bono fare ntori gotoma pi, onye gotwanchete inchuo aye, nabo ngokoyia okoirana emechando teiyo. Naende onye kero rituko erio gekogera ekero ogocha, tori gocha gonto tori gocha kong'ania ebesa ya ndagera ngocha korwa ndagera ng'a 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 nachire na endagera yane toragere, ng'a nainche nkoe fare gwachera, taga tagasa kabisa. Kwanza morangare kare mbase kwemincha mbase gocha mpaka eboko mwensi bobe pi, lakini anyway. Ase mwabeta, ntobanchete, tokwanga aro. Subscribe rende ase Sugusi Nation TV, share, like and comment. Twabanchire twensi pi Gusii Nation as a family, tobanchete. Toodles. Erio onyare koba omotang'ani korora chividio chiaito chia Gusii TV, inyora go subscribe kere gwakorire ko watch evidio eye. Boigo tobwate iga aria Facebook, Twitter na Instagram etokweroka Gusii TV. Mbuya mono naende genderera gotobwatia buna togogosemia na gokogokia kera rituko.